Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini, anda ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass akini n wass n 24 yebrir 2021. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen tagnit akini, anda wwiɣ-awen-id tlata yiɣmisen, d-nawi d acu d-wwin, l'essentiel, d wid imulef, d wid i d-yettawin l'information factuelle, akken s-qqaren s trumit, lmeɛna-s l'information n lweqt. Parce que llan les journaux, ad yeḍru un événement ass-akini, ur d-yetteffeɣ ara alamma d slazekka. Donc, neɣ ad yeḍru kac ḥaǧa iḍelli, ur d-yetteffeɣ ara ass-akini, donc alamma d slazekka. Donc, widak-nni akken qqaren, lemtel nesɛa-t s teqbaylit, anda i qqaren, yemmut ilindi, ḥeznen-as aseggas akini. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen, ttwaliɣ Majid ikcem-d, dɣa Majid ad as-iniɣ, azul a Majid, ma tzemreḍ kan ad yi-d-tiniḍ ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, bac ad nkemmel, ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass-agi akka d-twalam di le titre, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef Lmuludya, ad d-nawi ɣef Belɛebbas, ad d-nawi ɣef Belmadi, asleɣmay terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, akked d Ɛmara, Cerfeddin Ɛmara, aselway ajdid n la FAF, i d-yuɣalen, i yeqqlen d aselway ajdid n la FAF. Donc, ad d-nawi ɣef temlilit i mahat ara d-yilin dihina di Doha, di Lqaṭer. Ad nebdut, ma tebɣam, srid kan akka, directement, d acu i d-wwin, ur d-prépariɣ ara mliḥ la revue de presse, mais ad d-nawi yiwet yiwet. Tamezwarut, ayen d-yerran lwelha-nneɣ, belli llan tlata yimḍebbren, yiwen technique, wiyiḍ d imḍebbren nniḍen, la JSK, i yebḍan, i yeṭṭfen taɣamsa, en quelque sorte, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Nwala Denis Lavagne yewwi-d awal di la radio tis tlata, la chaîne 3 trumit, yewwi-d Mass Ɛibud Milud, netta yerza, neɣ steqsan-t la chaîne 1, kul yiwen d acu i t-id-yewwi, ad d-nawi fell-as. Nwala diɣenni, nesla-yas i Crif Mellal, aselway n la JSK, yewwi-d awal di rradyu n Tiziri, yiwen l'entretien, waḥed n 13 dqayeq, anda d-yewwi, gar-asen la polémique i yekkren, akken teẓram, ɣef ttṣawer-nni n la JSK ixedmen s l'emblème amaziɣ, ur d-iban ara win n Lezzayer, yekker fell-as, il y a eu des réactions, mazal ttkemmilent les réactions ɣef wayakini. Donc, netta iǧaweb-d aṭas teqsiḍin, neɣ aṭas les thèmes i d-iǧaweb, mi steqsan Radio Tiziri, meɛna nekkni nehder-awen-id kan ɣef wayen d-yenna, surtout ɣef la polémique-nni, parce que nehder-d ɣef la polémique-nni. Donc, ad nebdut, ma tebɣam, s compétition, anda Denis Lavagne, akka i d-tettwalim dakini, bac kan ur ttuxameɣ ara, ur d-heggaɣ ara akken wulfeɣ ttheggiɣ-d la revue de presse, ad wen-d-sekneɣ kan journal directement, akka tettwalim dakini, compétition. Donc, Lavagne redoute le Raja Sfax. Ɛla ḥsab-is, yenna-yak ilaq ad nerbeḥ, ilaq par tous les moyens, par tous les moyens sportifs, bien sûr. Ilaq ad nerbeḥ timlilit akini i d-itteddun gar la JSK akked Napsa Stars, bac akkenni la JSK ad teḍmen amkan amezwaru di lgrup-ines, u d ayen ara s-isemḥen ad tiviti le Raja akked Raja neɣ Sfax. Axaṭer d tirebbuyaɛ iǧehden. Donc, d acu i d-yenna d'ailleurs, terminer premier peut nous ouvrir les portes des demi-finales. Lmeɛna-s, ayakini, bac ad awḍen en demi-finale, ɛla ḥsab akka t-id-yenna. Gar les sous-titres kan, ma tebɣam ad awen-id-iniɣ, yenna-d, ce n'est pas toujours un avantage de jouer le match retour chez soi, xaṭer ticki ara turar le retour chez soi, tiswiɛin, c'est avantage, yenna-k, mais ce n'est pas toujours un avantage, ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab Denis Lavagne. Yenna-d diɣenni, je n'ai pas de préférence, mais je veux éviter l'Afrique du Sud ou un autre long déplacement. Ur yebɣi ara ad neqqel akkenni ibeɛden, donc Orlando Pirates, il veut l'éviter. On est solide et costaud à l'extérieur, surtout à l'extérieur, teǧhed la JSK à l'extérieur, ɛla ḥsab Denis Lavagne toujours, hein, mačči d nekkini wakini, d ajournal akini. Donc, il faut qu'on batte l'USM Belɛebbas pour terminer sur le podium. Belɛebbas, ula d nettat atan tesserkam taɣellayt, ma nezmer ad d-nini akkagi, bac ad terzu la JSK, tebɣa ad terbeḥ ula d nettat, bac ad d-tessali iman-is kra, attan en 18e position, bac ad d-tqerreb ar tid tineggura, as-isemḥen imahat ar zdat, ur tɣelli ara en Ligue 2. Yenna-d diɣenni, la victoire face au Coton Sport, ça permet de gagner en confiance et de resserrer les liens. Yenna-d diɣenni, yesteɛref, yenna-d belli l'expulsion nni i d-yeḍran deg winnat, i d-yeḍran di Garoua, anda yiwen umyurar n Coton Sport yessufeɣ-it l'arbitre, yenna-yak, il nous a servi, bien sûr, ça a servi, tiyi ad tɛer teswiɛt ɣef la JSK. Di tama-s, Ɛibud Milud yewwi-d surtout ayen d-yerran lwelha, imi d-wwin dakini, la JSK songe au 5 juillet ou à Tchaker, bac ad turar timliliyin-ines i d-itteddun. Mačči d tikini, mačči d takini n Napsa Star, takini ad turar dakini deg unnar umenzu n novembre, dayen, c'est net. Donc, ttqelliben bac ad uraren sur du gazon naturel pour préparer les quarts de finale. Donc, u ttḥewwisen, ɛla ḥsab Mass Ɛibud Milud, donc, i d-yewwin awal di la chaîne 1, yenna-ak, timlilit akini contre Napsa Star, donc la dernière journée de la phase des poules, yezmer lḥal ad turaren di 5 juillet neɣ di Tchaker. Yenna-ak, on songe à recevoir Napsa Star sur du gazon naturel et cela pour préparer les quarts de finale de la Coupe de la CAF. Voilà, ɛla ḥsab-is akka i t-id-yenna, mais icebba-yi-d Rebbi, c'est un peu trop tard, ur ẓriɣ ara ma yella dɣa yezmer ad d-yili wayakini, parce que akken teẓram, la CAF tetthomologue ula d nettat les stades à une période bien précise, umbeɛd, xaṭer bac ad thomologue un stade nniḍen, ilaq ad tceyyeɛ une commission, ad tceyyeɛ. Donc, icebba-yi-d Rebbi ad yaɛer temsalt-agi. Lmuhim, d awal-akini i yella lehdur fell-as akka, ama les réseaux sociaux, ama akka d-tettwalim di la chaîne 1, anda Ɛibud Milud yewwi-d awal ɣef wayakini. Donc, voilà, d waki l'essentiel, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef temsalt-akini, ad nɛeddit ɣer uǧurnan nniḍen neɣ aɣmis nniḍen, wakini d aɣmis Le Buteur. Akken teẓram, nnan-ak Le Buteur akked Compétition ḥebsen ur d-tteffɣen ara, ata yetteffeɣ-d Le Buteur, yetteffeɣ-d normalement, yetteffeɣ-d cclaɣem-is u kullec. Voilà. Bac ad teẓrem belli la fausse information, il circule, il circule ɣur-neɣ aṭas. Ay, ay, ay. Maɛlic, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer temsal-akini. Ad d-iniɣ kan d akini, diɣenni, yewwi-d Le Buteur, tamezwarut yewwi-d awal i d-yenna Ben Sayaḥ, yenna-d on lâchera rien. I tama nniḍen, Lavagne, objectif le carré d'as. Le carré d'as, c'est-à-dire les demi-finales, hein. Donc Lavagne, il vise les demi-finales. D acu i d-yewwi à l'intérieur, akkagi, d akini, ad nwalit l'essentiel, d akini, akka i d-ketben d akini, battre Nabsa Stars est obligatoire. Ah, voilà. Hata amek i t-id-wwin. U diɣenni, cap sur l'USM Belɛebbas, il ne faut rien lâcher selon Ben Sayah. Ma d akini d Lavagne, maintenant il faut atteindre le carré d'as. Voilà, le carré d'as. Ɛla ḥsab Lavagne, on doit battre Nabsa pour terminer leader du groupe qui est affronté en demi-finale. Je n'ai pas de préférence particulière sur le plan sportif. Il n'est que recevoir à la maison n'est pas forcément un avantage. L'équipe est solide à l'extérieur. La fatigue a été ressentie en fin de match. Le Coton Sport. J'avais raison de dire que la gestion de la chaleur allait être décisive. La nervosité des Camerounais nous a été bénéfique. Depuis mon arrivée, l'équipe joue mieux collectivement. On doit gérer les efforts et l'enchaînement des matchs. Il nous faut une victoire dimanche à Belabbès. Voilà. Donc, d waki i d-yewwi ass-akini Le Buteur ɣef ayen yeɛnan la JSK, c'est l'essentiel i d-yewwi Le Buteur. Ad nɛeddi ɣer weɣmis nniḍen i d-wwiɣ ass-akini, aɣmis-akini i d-tettwalim dakini, Planète Sport. Planète Sport, d aɣmis nniḍen i d-itteffɣen, c'est un quotidien sportif. Wid waki yewwi-d awal ɣef la JSK, anda akka d-tettwalim dakini, wwin-d les Kabyles, les Kabyles préparent l'USM Belɛebbas, ttheggin i l'USM Belɛebbas, akka d-tettwalim dakini. U ɛla ḥsab akka t-id-wwin, nnan-ak, il y aura des changements, le match akini, une belle prime en cas de victoire, dakini ça parle argent. En dépit de sa qualification au prochain tour, voilà pourquoi la JSK veut battre le Nabsa Star, lmeɛna-s, surtout d waki d-nenna uqbel, belli bac akkenni, pour éviter kra n trebbuyaɛ yewwḍen d timezwura, Sfax akked wanta akkenni nniḍen. Voilà. Voilà, d wakini i d l'essentiel i d-wwin ass-akini ɣef la JSK. Ma neqqel-d ɣer Lmuludya Lezzayer, Lmuludya Lezzayer, neqqim kan d uɣmis-akini, ad Aṭas n wawal i yetteddun ɣef tuɣalin n Nabil Neɣiz, l'entraîneur Nabil Neɣiz, donc ara d-yuɣalen, voilà, ad yuɣal ɛla ḥsab-is, akka t-id-yenna dakini, Neɣiz, en principe, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi. En principe, je débute après Bordj. Mbeɛd timlilit ara d-yilin contre Bordj Bou Arreridj azekka, pratiquement azekka, akka am la JSK, azekka ad tili di Belɛebbas, anda ad turar ḥaca Sṭif. Sṭif demandi bac ur tetturar ara, ur tetturar ara azekka, bac ad theggi iman-is i wass n 28 akini, akken ad tkalifyi, imi ahat ad tkalifyi, nettmenni-as ad tkalifyi, bien sûr, voilà. Ayen i d-yerran lwelha-nneɣ deg le domaine publicitaire, d akken takebbanit n tilifun iwumi qqaren Ooredoo tellansi yiwet l'application i lfayda n les supporters n Lmuludya n Lezzayer. Ana Mouloudia. Ana Mouloudia, voilà, c'est une application i texdem spécialement i les supporters, spécialement i les supporters n, donc, les supporters n Lmuludya. Ẓriɣ ma yetteffeɣ ṣṣut mliḥ neɣ xaṭi, ur d-yerra ara Majid, neɣ terriḍ-d a Majid? 10 sur 10, tanemmirt-ik a Majid, ttuɣ, tanemmirt-ik, merci, cher ami. Donc, tellansi tayna-s akini, l'application akini, amnac ad tellansi la JSK. Yamnac. Wid dakini akka tettwalim, dakini, il a tout conclu avec Brahmia, akka tettwalim dakini. Voilà. Neɣiz ad d-yuɣal anda i s-yenna, j'ai accepté car l'ancienne direction est partie, je commencerai après le CABA, après Bordj Bou Arreridj. Voilà. Donc, di tama-s, iban-d belli Brahmia, donc Ɛmer Brahmia, yesɛa kra iɣeblan d wid i d wara yesseddu tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, imi, voilà, yesɛa kra iɣeblan deg wayakini. Di tama nniḍen, yewɛed les joueurs, akka tettwalim dakini. Voilà. Promet aux joueurs de leur verser à partir de demain leur salaire. Azekka ad ttwaxlaṣen les joueurs n la JS, Lmuludya n Lezzayer. Surfet-iyi, iles-iw, d Remḍan, surfut-iyi. Dima, donc, wakini d Le Buteur, hein, i d-yewwin ɣef temsalt-akini n Neɣiz. Ula d dakini, diɣenni, di Compétition, wwin-d ɣef tuɣalin n Neɣiz ɣef uqerru, d asleɣmay, surfet-iyi. Surfet-iyi, akka, daki d-tettwalim dakini. Les membres du conseil d'administration se retirent un à un, Brahmia isolé, Neɣiz revient et annonce la couleur, l'ACN. Mon objectif numéro un. Voilà, je suis là pour les Chnaoua et Sow est une valeur sûre. Isla gagne à Bordj, le meilleur cadeau au coach. Voilà, donc, d wakini i d-wwin surtout di yeɣmisen-akini. Tura nɛeddi-t ɣer Caraf Ddin Ɛmara akked Belmadi. Yeqwa lehdur, ma ad yeṭṭixer Belmadi, ur ttemsefhamen ara, neɣ ttemsefhamen, d acu-t lhem-akini? Axaṭer tteffɣent-d lexbarat anda i qqaren belli Belmadi yebɣa ad yeṭṭixer, llan wiyaḍ xaṭi, nnan-ak ttpusin-t bac ad yeṭṭixer, ur tt-nefhim ara, Lweqt ideg Belmadi netta, bien sûr, ḥemmlen-t aṭas les Algériens, axaṭer quand même, yewwi-d la Coupe d'Afrique, akken yebɣu yili lḥal, amek, et cetera. Les joueurs ou les locaux, pratiquement, ulac-iten la sélection nationale. Donc, mais malgré ça, ḥemmlen-t, l'essentiel, yewwi-d les coupes, yewwi-d la coupe. Voilà, ḍemɛen ad sen-id-yawi ahat tiyiḍ. Donc, le rendez-vous est pris, est déjà pris. Belmadi Amara, rencontre au sommet di Doha. D acu ara d-ibin, ma msefhamen neɣ xaṭi, xaṭer diɣen d lmufahama, est-ce que ad msefhamen neɣ xaṭi, amek? Xaṭer timlilit neɣ le stage aneggaru i texdem la sélection nationale di Doha dɣa, waqila tella-d, yella-d fell-as wawal anda iɣaḍ-it lḥal, iɣaḍ-it lḥal, amek i s-qqaren, Belmadi yewwi-d awal, yenna-yas c'était catastrophique, donc voilà. Tagi i d tamsalt i yettxewwifen, imahat ad yettixer Belmadi, c'est-à-dire mu yefkan ara ttawilat bac ad yexdem akken yebɣa, netta il est très exigeant i temsal-agi, ilaq ad s-fken ttawilat ad yexdem akken yebɣa, mulac ça l'intéresse pas. D'autant plus, diɣen, yeqwa lehdur anda qqaren belli Belmadi, il reçoit des offres alléchantes. Balak tamurt n Lezzayer ur sen-tezmir ara. Ḥwaǧen-t i tmura nniḍen bac ad yexdem d asleɣmay. Donc, c'est kullec yettengugu, ma nezmer ad t-nefhem akka, neɣ kullec yuddi. Ma kini taɣalaḍt tuddi, ça veut dire tezmer à tout moment ad d-teɣli. Ad tt-tuciḍ kan akka agric d amecṭuḥ, kullec ad d-yeɣli. Donc, voilà, normalement msefhamen ad hedren di Doha, d acu ara xedmen, amek ara xedmen, ma yella ad mtafaqen neɣ xaṭi, ad nwali ɣer wanda ara tessaweḍ. Lmuhim, takini akka i t-id-wwin di la presse. Ur ẓriɣ ara, je n'arrive pas à trouver anda teqqel la page-nni anda d-hedren ɣef la sélection nationale dakini di Le Buteur. Surfet-iyi, imi ad tt-id-ssaliɣ akka dakini. Neɣ wwin kan akka sin wawalen d imecṭaḥ ass-akini, daki swan ad d-xedmen un grand titre, umbeɛd daxel ad tettqellibeḍ, ur d-tafeḍ ara. Voilà, une victoire, la tête pensante de la Super League. Voilà, ulac, il n'y a pas grand-chose, xedmen kan dakini. Amara Belmadi, rendez-vous à Doha. Hata d acu i d-wwin, pratiquement, c'est tout, hein. Il n'y a pas de développement daxel. Ad nfak balak s temsalt akini, donc ad nfak ɣef Belɛebbas. Belɛebbas azekka ad turar d la JSK, donc wwin-d akka les Scorpions, nekkni d les Canaries, les Lions d les Canaries, nutni d les Scorpions. Les Scorpions veulent battre les Canaries. Ah oui. Voilà. Il paraît qu'il y a des primes, et cetera. Nnan-ak le moral est au beau fixe, l'ambiance bon enfant, le groupe au complet, un atout de taille. Voilà, sur le plan effectif, qui Belɛebbas, hein. I tama nniḍen, Belmuxtar, yiwen n yimyuraren n Belɛebbas, yenna-ak la JSK est fatiguée. Profitons-en. Teɛya JSK, c'est vrai, avec les déplacements, avec les matchs, yettuxam akkit, la JSK est fatiguée. Profitons-en, voilà. Akka tettwalim le communiqué-nni de presse, anda les supporters n Lmuludya n Lezzayer, texdem-asen tkebbanit n tilifun Ooredoo, donc texdem-asen une application. une application dédiée aux supporters du Mouloudia. Voilà, dayen ara sen-sehlen timsal, ama di tilifun, ama d unat, akka t-id-nnan dagini, bien sûr, c'est une publicité, il vaut mieux pas, balak ur ilaq ara ad nuqem, ad ninsisti fell-as, pour ne pas vous influencer. Nnan-d kan, à travers cette nouvelle application novatrice, Ooredoo redimensionne l'expérience fan en Algérie et donne la possibilité aux fans de l'Amid, l'Amid c'est le Mouloudia n Lezzayer, d'être plus proche de leur club et de vivre une expérience digitale unique en son genre, c'est vrai. Donc c'est le département des relations publiques n Ooredoo i d-yessufɣen ayakini, anda i d-nnan: ainsi, pour toute nouvelle souscription au service Ana Mouloudia, durant le mois de Ramadan, le client bénéficie d'une semaine gratuite. À chaque fois ara uqmen, tekkiḍ di Ana, Ana, qqaren-as Ana Mouloudia, Ana Mouloudia, moi le Mouloudia, en quelque sorte s trumit. Yenna-yak ad tesɛuḍ, ad tbénéficiyeḍ s ssmana lhedra gratuit, hder wac ḥebbit. Donc, plongez dès maintenant dans le quotidien des rouges et verts en téléchargeant Ana Mouloudia sur http ooredoo/mca. Voilà, ɛla kulli ḥal, mačči s la carte d'identité, hein, wagini ad tt-id-aɣeɣ, xas tiliḍ d asupporter n JSK, tzemreḍ ad d-taɣeḍ Ooredoo yakini, Ana Mouloudia. Wa tbénéficiyeḍ deg winat akini, ce qu'il offre. Donc, llant des formules, accéder exclusivement au contenu, les formules, formule journalière, 24 heures d'accès, 15 dinars. Formule hebdomadaire, i ddurt, 7 ayyam, 7000, 7000 i ddurt, hder ɣef yiman-ik. Formule mensuelle, deg wayyur, ad txellṣeḍ 25000. Formule annuelle, une année, ad txellṣeḍ 250000. 250000, ad thedreḍ arma terwiḍ. Neɣ arma teɛyiḍ. Voilà. D wakini, d taki d la revue de presse n wass-agi, surfet-iyi ur tt-id-qeɛɛdeɣ ara akken ulfeɣ ttqeɛɛideɣ-tt-id, ttuqameɣ. Akka, nceggeɛ-awen-id kra, amek i s-qqaren, kra n les informations déjà, d acu i d-yenna, voilà, tanemmirt i Ḥsen diɣenni i d-yekkan yid-neɣ. Voilà. D wakini, d taki d la revue de presse, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer quelques informations, nefka-tent-id, newwi-d d acu i d-yenna Crif Mellal di radio Tiziri, sur le web, ula d nettat i tqeddec. Voilà, pratiquement, newwi-d diɣenni la réaction n tiddukli n lɛulama inselmen izzayriyen, l'association des oulamas algériens, i d-yewten s leqseḥ di les photos-nni i d-xedmen imyuraren n la JSK di Garoua, deg unnar n Garoua, mbeɛd imyuraren timlilit dinna, neɣ l'entraînement, lmuhim xedmen-t-id, ur d-ban ara drapeau n Lezzayer, nnan-ak akken ur ilaq ara ad d-yili, axaṭer la JSK tettmettil tamurt, ḥemmlen-tt akk i tmurt, c'est pas une raison, u diɣen wten-d même deg wannay-nni, akken s-qqaren, imi, ɛla ḥsab tiddukli akini lɛulama, neɣ lɛulama imusnawen inselmen, imusnawen inselmen izzayriyen, nnan-ak tinna d yiwen qqaren-as Bennett, Jack Bennett, neɣ amek i s-qqaren, d netta i d-yesnulfan annay-nni, lweqt ideg wiyaḍ qqaren-ak d Mass Besɛud Muḥend Aɛrab, d netta i t-id-yesnulfan i les années 67, 67, 72, ɛla ḥsab i t-qqaren. Nutni nnan-ak xaṭi, wagi i t-id-yesnulfan mačči même pas d azdayri, icudd ɣer la Bulgarie, et cetera. Mačči ḥaca nutni i t-id-yeqqaren wakini, nnan-t-id wiyiḍ di Facebook. Donc, wten-d deg wannay-akini, nnan-ak ur ilaq ara la JSK ad tuqem, parce que la JSK ḥemmlen-tt si tmurt n Lezzayer, elle représente tamurt n Lezzayer. D acu kan i nesteɣreb, yeɛni, kul yiwen tura, kif yili lḥal, nekkini ttawiɣ-awen-id lexbarat, akken sliɣ, akken ẓriɣ, les pages-nni tnuḍin, mazal-iten ugin ad kkren, dɣa ass-agi ṣerwan-iyi taḍsa. Wellah ar yi-ṣerwan taḍsa. Ṣerwan-iyi taḍsa, d'ailleurs, ad nenḍes ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-teqqimem akkagi, ad nenḍes ciṭuḥ, ma tebɣam. Allez-y. Voilà, tagi d yiwet. Donc, tɛeǧbeɣ deg-sen. Tura, mkul ma ad d-awiɣ une information, ad iyi-d-seddun nekkini. Bah, tura tebɣam ad d-tewtem i lɛulama neɣ imusnawen n yinselmen. Awtut-d, ma tebɣam ad tawim ddeɛwessu, awit-tt weḥd-nwen, nekk ur ttekkiɣ ara yid-wen, ad nemsefham mliḥ. Nekk ur ttekkiɣ ara i ddeɛwessu-nwen. Aql-aɣ deg waggur n Remḍan, ayen d-tennam ɣef lɛulama-yakini, lɛulama n ddin, imusnawen n truḥanit n ddin, d lɛib fell-awen. Wellah ar d lɛib, même ɣef la JSK, i theddrem zeɛma ɣef la JSK. Tiki d les pages umi qqaren yir, ur zmireɣ ad d-iniɣ isallen n JSK. Donc, nekk ɣur-i yir isallen n la JSK. Aql-aken ḥaca, ẓriɣ d timmuhbelt. Yir isallen n la JSK, akked JSK seul contre tous. D les pages tettṛebbim lkeṛh i yemdanen. Tettakem ssem i yemdanen s les réactions-nni-nwen. Nnan-d lǧemɛiyat lɛulama-yakini, fkan-d ṛṛay-nsen, fkan-d ṛṛay-nsen. Ini-d, ad d-kritikiḍ akka, mais ad teskecmem akkit, ayennat, ad tekkatem, ad tettneɛɛilem, ad tuqamem. Mi ara tettneɛɛilem akkenni, d ssem i tettakem i lɣir. Ad tinfluensim wid yesɛan leɛqel d amecṭuḥ. Ad tinfluensim, yezmer ad iruḥ ad ineɣ iman-is, mačči ad iruḥ ad yemmut. Anda nniɣ yezmer ad ineɣ iman-is s yiman-is, netta s yiman-is ad yelkeṛh deg winnat ad yeṭṭerḍeq. Hedṛut ayen lɛali, aql-aɣ i ccehr Remḍan. Ur ttagadem ara ddeɛwessu. Allah, akken s-yenna winna, yenna-yas, Allah, Allah i txeddem ddunit. Allah, Allah i txeddem ddunit. Les pages am tikini heddrent tafariḥt. C'est malheureux. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, wid i d-yeqqimen yid-i dakini, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt surtout wid i yi-d-yettenkurajin, neɣ uqbel ad ruḥeɣ ad as-iniɣ kan i Dda Mya la lampe akini, la lampe tceɛleḍ neɣ tensiḍ, ur ẓriɣ ara. Ay d-thedreḍ ɣef le drapeau palestinien. Drapeau palestinien, les Algériens, surtout Leqbayel, surtout Leqbayel, a fehmet. Nekkni s Leqbayel, nekreh lbaṭel. Anda yebɣu yili, nekreh lbaṭel. Lbaṭel i yeḍran d les Palestiniens, ad yeqqim, c'est un point noir i toute l'humanité. Nekkni Izzayriyen, xas ur nezmir ara kra, ur nezmir ara nexdem kra. Ur nezmir ara tebɛed fell-aneɣ Palestine, ur nezmir ara nexdem lgirra, balak ur nesɛi les moyens, balak amer nesɛa kra les moyens, wellah, tigi ad d-nerr lḥeqq dinna. Xas nekkni ɣur-neɣ ṣṣeɛb, ɣur-neɣ tunnat, parce que zzin-aɣ-id lewḥuc diɣenni. Aṭas i yettgallan i tmurt-nneɣ. Tamurt n Lezzayer, aṭas i yettgallan deg-s, wellah, amer bɣan kra ad d-ruḥen ad aɣ-ḥekmen directement, ad aɣ-rekḍen, ad aɣ-rren ar zik. Ḥadret ad tettum Fransa d acu i texdem i lejdud-nneɣ. Donc, nekkni, on est solidaire. Akka, nnif u lexṣara. Nous, on soutient les Palestiniens. Xas ur ɛǧiben-aɣ, xas wway gar-aneɣ dagini, ma d Palestiniens, ad d-tafeḍ un Palestinien, balak ur tettemsefhameḍ ara yid-s, ad tuqmeḍ, mais iɣaḍ-aɣ ayen i s-yeḍran. Agad Rebbi. Muqlet ma yehda-ken Rebbi, xeẓrut kan yiwet lḥaǧa. Ruḥet ad twalim d acu i d Ɣezza. Ɣezza-yakini am lwilaya n Tizi Uzzu. Zzin-as, ur zmiren ad ffɣen, ur zmiren ad kecmen, ur sɛan apaspuṛ, ur sɛan, d lḥebs, d lḥebs. Ay rnu ad d-hedren kan, ad d-ceyyɛen lavyuwat-nsen, ad ten-kkaten s lbumbat. Ayɣer? Nekkni d acu i nezmer? Solidarité, ma yeɛǧeb-as kan akka, symbolique. Symbolique. Truḥ ad telɛeb l'Algérie akked Palestine, akken zzman tamurt n Lezzayer telɛeb kra n trebbuyaɛ uqbel ad nestiqel, ǧǧan-tt Lalman, teǧǧa Lezzayer terbeḥ-itt. I lɛehd-nni mazal ur testaqel ara l'équipe du FLN. D acu, c'est symbolique. Ǧǧan-tt, l'équipe nationale-nsen ur tt-supportin ara, supportin les Palestiniens. Ça veut dire supportin lḥeqq contre lbaṭel i sen-yeḍran. Hada ma kan, c'est tout. Wama mačči d tuzenzi i zzenzen tamurt-nsen neɣ i xedmen tamurt-nsen. Wama d-nuɣal ɣer les photos-nni, dagini c'est un point de vue personnel, hein. Ayen d-yeḍran, les photos-nni i d-xedmen deg winat, i d-xedmen, twalam, di lestad, les joueurs n la JSK akked les dirigeants n la JSK. Ça ne coûte rien ad d-awin drapeau n Lezzayer à côté, juste à côté, xedmet tinna. C'est symbolique, c'est lié au printemps berbère, et cetera. Ayen yeḍran d warrac-nneɣ, yeɣlin, yuqmen. Tout à fait d'accord. Mais acu ɣef dinna iban-d am ticki meḥsub teffɣeḍ abrid, meḥsub tamurt akkin i trekḍeḍ-tt. Trekḍeḍ-tt. Nekkini ɣur-i, nekkini j'étais choqué, personnellement, j'étais choqué imi walaɣ akken. Ilaq au moins tbedd yiwet, un joueur ad yeṭṭef drapeau, xas ad t-yesseɛwej akkagi. Mais lmuhim iban-d dinna, netta i tmurt akkin. Lehmum n tmurt akkin, lehmum-nneɣ. Lferḥ-ines d lferḥ-nneɣ. Faut pas kan akka. Il faut pas prendre à la légère. Nekkini, je trouve que la question a été prise à la légère. Mais tezmer ad d-tawi de mauvaises conséquences, mačči kan i la JSK, i Leqbayel merra. Eh oui, parce que nekkni tura nettxezzir drapeau berbère, nettwali-t dagi ɣur-neɣ, c'est rien du tout. Pour nous, ulac, c'est l'emblème, l'identité, et cetera. Mais tama nniḍen, anda ur ttwalin ara akkenni, ulac, ur fhimen ara akken nefhem timsal nekkni. Ama i ttwalin akkenni, zemren ad fehmen d ayen nniḍen. Umbeɛd ad markin. Anda iruḥ uqbayli, asa keččini, d acu kunwi akka tesɛam drapeau weḥd-nwen, tesɛam ayen akka. Ça risque de créer des problèmes. Dagi tmurt n Leqbayel, aql-aɣ gar-aneɣ, ulac acu ara ɣ-yeḍrun. Mais watmaten-nneɣ, wa i Wehran, wa i Tlemsan, wa i, ssneɣ Leqbayel, ulac, surtout l'ouest du pays, même ccerq, même ccerq, wa Leqbayel un peu partout. Il risque des problèmes. Il faut pas yiwen ad ijerreḥ ayennat, lɣir-is, il faut du respect, il faut du respect. Nekk j'appelle au respect, yeɛni, au discernement, akken s-qqaren akken. Mais, oh non, nekkni d Leqbayel, nekkni d ayennat. Issin ad tuqmeḍ. Issin, sɛu cwiya la diplomatie, cwiya, wala ar ttḥireɣ, llan kra atan ad ttɛicen i Fransa, i Paris, iruḥ-iyi-d la dernière, Ferḥat-nni, neɣ amek ad akka, di ttuqam akkagi. Ur ẓriɣ ma d Ferḥat neɣ, semḥ-iyi, amezwaru-nni i d-isteqsan ɣef la photo-nni i d-xedmeɣ tegzem, et cetera. Tesɛicem akkit i l'Europe ɣef yiman-nwen. Txedmem akkit ixxamen dinna, tesɛicem bien, vous êtes bien. Nekkni tebɣam ad aɣ-tessekrem daki, ad aɣ-terrem lǧaḥim daki ɣur-neɣ, pwi gar-aneɣ, pwi gar-aneɣ, u gar-aneɣ d kini j'appelle, surtout wid teɛna temsalt. Ilaq ad ttemyizem mliḥ timsal-akini. Nniɣ-t-id wakini, ma uqmeɣ, lḥemdullah, maḍen ma astafirllah, aql-aɣ ccehr Remḍan, ttmenniɣ, ncallah ad tnuẓum si lxir d lehna, ccehr Remḍan d ṛṛeḥma, u d Ṛebbi sebḥanu yettḥarab akked ɣef yimdanen, f lxelq-is merra. Plus spécialement di Remḍan, yesrusuy-d ṛṛeḥma-ines. Ttmenniɣ-tt ṛṛeḥma-agi ad d-tekcem, ad d-tili pwi gar-aneɣ, ad nefhem timsal-agi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet. Kul ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-awiɣ, voilà, d ayen i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.